Pamiarsa, kawéntenan sarana APD mabuat pisan tur dahat kaaptiang olih para tenaga medis, minakadi dokter, perawat miwah sané siosan rikalaning nampenin pandemi COVID-19. Dokter I Ketut Japa, Dirut RSJ Mangusada Badung maosang alat pelindung diri APD ring sajeroning pidabdab ngarepin pinyungkan COVID-19 wantah parindikan sané kalintang mautama. Tan pawéntenan APD sané patut, makasami angga medis nénten prasida ngamargiang tindakan utawi maparikrama sakadi sapatutnyané, duaning virus punika gelis pisan ngelahlah utawi menular. Kantos mangkin APD kaaptiang pisan ring sajeroning pidabdab ngarepin miwah mertenin krama sané keni pinyungkan COVID-19. Punika mawiguna dados wates utawi belat saking kulit, cangkem, irung utawi panyingakan krama, utawi angga kesehatan inucap ngarepin infeksi virus miwah bakteri. Maka yang paling urgent hari ini, walaupun kami dalam waktu seminggu 2 minggu ini masih, karena kasusnya masih satu dua itu, kami masih bisa bernapas lega. Tapi sumbangan kalau bisa untuk RSJ adalah APD, tidak usah yang lain-lain. Itu yang urgent. Tenaga kami itu memperjuangkan nyawanya untuk membantu masyarakat yang mengalami situasi seperti ini. Maka tolonglah kami dengan alat pelindung diri yang sesuai dengan standar WHO. Itu aja yang kami minta. Tidak ada lain. Anggaipun taler ngaptiang kramané mangda setata nganutin sakancan protap miwah kapatutang saking pamréntah antuk tetujon mangda kawéntenan virus COVID-19 nénten sayan nglimbak tur ngakéhang. Putu Ratna, Bali TV.